Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma bai TTAADC ni EM Kamal Koloi no baksa khlaiwi khoroksa bai khoroksa no khaphur laiwi tei borom rwlaiwi kok salaimani nukjakha. North Maharanipur 20 ST Boys Tongkhor Balaram Kobra HS School bai 20 eba kheba 100 seat bwrwirokni tongkhor tangna bagwi holong dap kaimani jorao pandao EM Kamal Koloi Montri Bikash Debbarma no belai kheno maya gwnang TTAADC ni bagwi smoke house 20 rangni mari kheba 37 crore rang rohormani kokno twiwi borom gwnang Bikash no bolai kok samani kok khnakha. Kubuni Tiprasa montri ni se bo kisa alada. Bo khe kisa bwkha kaham kuk. Bo kisa alada. Bo phaimani pore chini ADC o kwbangma chwngno daityo rwkha. Kwbangma. Smoke house se chwngno 50 ta rohor khna ble sir. 37.5 lokho. 37.5 lokho. Lokho ya koti, koti. Mane 35 crore, prai 37 crore smoke house. Protekta sub zonal kaisa kaisa chwng khaina nai tongo. Tabuk charta hostel rohorkha. Hingke obo hai khe mane ADC bai Rajya Sarkar ni kaisa halok bowi bai khe ADC amchaino bo parallel develop khaiman bo chaitogwi tongo. Boni bodol chaitiyok phano bole chaitiyogwi tongo. Aboni bagwi bono hambai belai kheno bono hambai. Borok kaham phano bodol hamya o dulja khna to phano borok ekdom kaham se. Boni thani tamo sani narwkman bo, bebak boni thani bo norok sani narwkman bono jodi norok sannani rwngkha hwnkhe bo belai bwkha kahai se. Ang aboni bagwi bono belai khe hambai, oboni pore chwng Uttor Maharani o tei kaisa thangnai, aro bo o hai kheno holong kainai. Hwnkhe ang kaisa no norok thani kok kwcharna muchung tabuk tei bokhok. Mungsa manwi ta sandi. Wak ta sandi, tok ta sandi, nok ta sandi, kichu ta sandi. Ekmatro bwsa bwtwi rokni bagwi sikha no, education no ensure khainani bagwi abo kaisa facility tabok sanmani nango. Chini rang puisa permanent ya. Chini post, EM, montri, this is not the permanent post. Obo permanent ya. Chini sori se permanent ya. Chini sori chwng hai hamjak ba hamjak ya. Hai ake ang tini chosma riyawi mokol nugwi tongkhamu. Chosma rina nango, tamoni sori chwngno loge riya. Chini sori se chini bondhu ya. Kintu chini knowledge, chini rwngmani, chini sikha, chwng kwthang tongsak, abo chini bondhu. Pandao kok narwkna thangtani Montri Bikash Debbarma sakha, buma bupha hwnjaknairok jorao phatisa mai chawi phano bwsa bwtwirokni bagwi khatini khatiwi bwsarokno kuchuk beremo doctor, engineer hai dal bidal kuchuk beremo kasarwi tlangnani bagwi koikha Montri Bikash Debbarma. Je norokni bwsa bwtwini phatisa kom chai phano norokni bwsa bwtwino borok khaidi. Koidin holong tokwi norok chanai, koidin noksi phali chanai, koidin pol phali chanai, koidin regani samung tang chanai, norokni bwsa bwtwino borok khaidi. Phatisa kom chadi, bwsa bwtwino poridi. Ang belai tongthogo noni kaisa cherai nurse pori tongo. Bini bobisot ujjol. Pori ridi bwsa bwtwino. Mwtwi chari nono bwsa bwtwi chari aphuru tongthung. Mwtwi phononi bupha, mwtwi phononi buma hinjaknai norok. Pori ridi bwsarokno. Aboni bagwi norokni o jaga tongwi pori rinani bagwi uro norokni gana o hostel khulukgo. Main uddesho norokno, norokni bwsa bwtwino borok khainani bagwi. Tei norokno ang request khaio, BDO office o kiba SDM office o form naidi, Eklavya school ni bwskangni session ni hoite Eklavya school o 3, 6 o bhorti khaina bagwi norok form naidi, form. O area ni bagwi ang joto cheraino Eklavya school o bhorti kharinai. 3 by 6 o pori ridi bwsa bwtwino. O Atharamura onek ulo kwlaijak. Ekdom kwrwi bigra mangsi norok. Norok bigra wngkha wngkha, bwsano bigra ta khaidi. Norok kosto khaikha khaikha, norok bwsa bwtwino kosto ta khaidi. Bwsa bwtwino pori ridi. Je bwsa bwtwino pori rinai, bini bobisot ujjol wngnai. Sikha dikha se chini borokno bobisotno ujjol khaio. Chini dophano bwskang agogwi. Sikha dikha sara chini dopha agogwi maya. Sikha dikha sara chini dopha kono dino agogwi maya. Je dopha sikha dikha agogo, o dophano agogwi thango. Maharanipuro komse kom 300 hoite 400 jona chakri khaina. Nogo nogo chakri, khoroktham khorokbrwi chakri khaio. Bahai khe chakri mankha, porasuna khaio wngkha. Tini chosma songni nogo jotono doctor tongo, engineer tongo, police officer tongo, jotono tongo. Porasuna khaidi amano. Norok thani request, o Atharamura, joto Atharamura ni joto guardian rok nang koi. Norok pori ridi bwsa bwtwino. Bwsa bwtwino pori di hindi. Bwsa bwtwino holong dokhor di ta hindi. Bwsa bwtwino sudu bwsa ridi, pori di, pori di, pori di hindi norok. Bwskango chwng ADC bai Rajya Sabha yak miliwi chwng o Atharamura no chwngsacha khainai. Khainai chwngsacha. Chini Komol Babu tongmani logi tabuk. Ang tongo. Chwng ADC bai Rajya Sabha miliwi chini borok dophano oro twini bagwi kosto ang saimano. Twini problem bo solve khainai. Twini problem bo solve khainai. Sudu norok lekha pora khaidi, jotono bebostha wngnai. Lekha pora jodi tongkha khe jotono phai sokpai. Lekha pora kwrwi khe kuno sokpai. Sudu holong tokhumnai, buphang philnai, bolongo thanai, kosto khainai, jibon boron kosto khainai. Aboni bagwi norok je kosto khaikha khaikha, bwsa bwtwi rok kosto ta khaidi. Tabuk tei rang kwbang swbaiwi phatar hasteo thangwi paramedical porina nangglak. Rajakhor Agartala o no tongo paramedical training ni sep, GT Institute. Oro expert teacher rok bai diploma tei degree course khlai rwjago. Tabuk diploma course tei degree course ni admission ni samung wngwi tongo. Tei kaisa koktwma kaham wngkha, tabuk arts tei commerce ni swrwngnai swrwngnaijwk songbo o course khlai mannai. Diploma course ni bagwi class 10 tei degree course ni bagwi class 12 pass khlaijak wngna nangnai. Abono karwibo GT Institute o tongo Medical Laboratory Technology, Operation Theatre Technology, Radiology and Imaging Technology, Dialysis Technology course akorok. Hwnkhe tei tamni lerwi tong, tinino register khlaidi. Chini nikuma wngkha VIP Road, Gurkha Bosti, Agartala. Chini kokduk nombor wngkha 8974558881.